Welcome back. Welcome back, welcome back. You know how we do it. Street Yeah, Talk man, it's the Podcast. Why are we not in the street today, man? Yeah, we're not in the street. We are within the. This week we like at some parties. Ro dzula fhethu ha nṱha, Ah, ri ri dzi ḓi zwa uri khuwani, bantu gai. ri dzi khuwani. Ri ṱoḓa- Ya ri a rembo aka Sirumbi Ri dzi tsha Nowa. Arali vha vhona tshirumbi tsha Nowa ri hanefha muḓini wa tshirumbi ha tshirumbi Yeah, tsha yeah, Nowa. it's going We down, chilling it's right going here. down. Hu na zwinzhi zwine zwa khou itea. Hey, hei vhege dzo vhuyesa mona. Ni so. Hei vhege ndo tou pfha unga ṅwaha wo fhela vha mona. Dzo vhuyesa. Ndi ri ṅwaha no tonga khou tou wendeliwa so. It's a full house as Ndi khou vhona always. ni khou rewind cassette like tshifhinga tsha kale. Nga blue pen. Zwino tonga ni khou ita fast forward nga ball pen. Nga wana. It's a full house as always. Eh, mwana muṅwe ane nyago commenta vhanna ya sendela tsini na mic ne. Ndo pfala, ndo pfala, ndo pfala. My voice dza dzi pfale, dzi pfale. Yeah, man. Tsini mic. Like now we got the whole full house right here, man. The full house. It's happening, it's happening. You know what it Yeah. is. Street Rina Talk Phindulo, our Podcast. producer on the Our side. producer on the Yeah. side. Yeah, I'm giving Nana oyo imbisa khoyara. Yo, yeah, hey. Given uko imbisa khoyara ya kereke ya tshigubu. Give it. A vha nga ḓo mbisela u kapi haningei. Vho Ṋetshiavha. I'm hoping uri ha ngona khou imbisa hone khoyara na Mara vho upfi Ṋetshiavha. upfi a si vhone Vho Ṋetshiavha. Upfi a si dzina ḽavho ḽavho ḽa vhukuma ḽa Vho Ṋetshiavha man. Ḽavho ḽi ri mini? Upfi ndi pfi mini mini houḽa munna. Hala munna vha sumbedza uri ola munna thi ndi ola vhana vha tshi ri vho i fara kapi vha ri i i tshi hana vha ri nga teki vha ri Ah, mara hey mun vhakalani vhakalani vha ḓivha mara vha vhakala vha tshimbila na dzikapi vha wana dzithavhana mini mini vhakala wela dzimbaḓo. na dzimbaḓo. Mara ni vhone i khou bva kha vhudzhasi. Heiḽa kapi ndi ya lingo ndi ndi ita apula. Ndo i vhona zwa uri hai kapi. A ni ngo vhona dziṅwe video a ni ngo i founela ḽa a khou imbela a tshi ri kerekeni ho no ḓala vha dzinndwa. Ah, ndi ya ka- Ndi lu tonga ri kerekeni ya tshigubu ti hu khou tambiwa khumpfu. Mara Vho Ṋetshiavha ndi Vho Ṋetshiavha vha tou dzimelela ndi khou amba uri ndi mukalaha vha muna Ndi mukalaha. vha tou dzulwela vha muna. Hafha shangoni vho ṱanganana vha muna vho ṱanganana. O kapi ya Vho Ṋetshiavha. Hoyu ndi bantu ndi munna sa ḽi ṋama ndi ḽi dzhama ndi ḽa khovhe fhedzi Ngovha no dzi hangwa. na ngowa hu si magowa mtengo Mushroom. khedzi Vha ḽa dzi mushroom. ya vha ḽa na dzi mashiromu a vha ḽi Vhana ṋama vha kuma kuma ndi a ḽa navho no vha hangwa. Ah. Vhana vha khuhu. Ah, ndi ṋama musi ḽa zwithu. ndi chicken ḽa zwithu Ndi chicken musi ḽa zwa to fhelela Vhana vha khuhu. wa wa ḽa Ndi chicken musi ḽa zwithu. A i bvi malofha, zwo no bva malofha Oh, thiḓi. Ah, Ndi okay. ila malofha. Tshidu ngori a tshi bvi malofha. Tshidu vha khou ḽa. Tshidu vha khou ḽa. ila ndavha vhuṋe tshavho no i vhonisani Ndi mufunzi vho Ṋetshiavha. a ri ḓivhi Ṋetshiavha ndi mubishop. ndi vho bishop vhuṋe tshavho a ri tshigubwane nga tshilidzi Kerekeni vha khou ṱoḓani vho Ṋetshiavha. Ah, mara Vho Ṋetshiavha vha khou amba zwone. ndi podcast ano posta kha o posta kha Facebook uri watch me now Watch me. U khou ri ri live. Ai. Ri live, ri live, live ri live. Yeah, Live, live, ri live, yeah, Live, man. yeah, live. Yeah, live, vhuṋe tshavho live. ri sumbedza vho trenda. He was the guy o bvisaho kapi mara what I'm not liking ndi zwa uri vha ri nṋe ri ḓe kerekeni ine yone fhungudzela ndebvu ngori ngo to zwi vhona zwa uri Ai. vha kerekeni ya haṋu iḽa tshigubu iḽani a khou luga tshithu hu khou ḽa ḓuvha vhaṅwe vha khou gidimedzana vha khou bva nga matombo vhaṅwe vha khou goḓana nga dzi nyimbo namusi ndi vhuṋe tshiavha mara na iṅwe ya mazulu vha khou rwela nga dzi thonga Hu pfi khou lwelwa mini zwavhuḓi vhuḓi hafha fhethu? Ori Vha khou vha lwa ndengwa tshigubu. kana uri minyi vha tshi ri ndengwa ndi miyano. Vha tshi uri mini vha Vha ri- ndengwa nga maanḓa. Eh, vha ri ndengwa ndi miyano. Ah, mara o semana mara O vha na lunyadzo. Ah, o semanaho mara ndi Ya, o vha na- o vha- Ah, o vha na o lunyadzo, semana, o vha na- o munna. Bvisaho Ah, kapi o semana. O vha Mara na mara lunyadzo. upfi ndi sivara na sivara sa muya hafha A vha fhethu. ḓivhani. Eh, upfi vha Mara vha ri ḓivhani. vha mu dzhia mukhukhuni a khou lidza tshigubu mukhukhuni. Ah, thi ndi ndi sivara tsha vhone. That's why vho ri Vha mu ḓivhelele. vho ri ha khaladzi anga a nga si dzhene kereke ya mikhukhu. Kha ḓe ngeno kerekeni ya vhukuma. Vha ri vha bvisa na tshelede A ḓa na munna wawe. Hai, dzi a vhuya ngomu Mara mudzimu. tsha tshigubu tsha tshi khou tea uri tshi ye gai fhaḽa fhethu he tsha khou tea hone. Kha musi zwa voting u lidzelwa nga ngei voting kana tshiṅwe tsho ri swa ḓuvha ni a wana tshigubu tsho vhewa tshi khou ra ḓuvha Nndwa yo bva gai? Yo bva kha uri u khou ṱoḓa u lidza tshigubu Eh. tsha Vho Ṋetshiavha u vha ri tshi ya sa muya tshigubu kana u khou nyaga mini? Yeah. Ah, mara nṋe nṋe ndi dzhena kereke ya tshigubu ne. Ndi dzhena kereke ya tshigubu. Ndo ri Ndi a zwi ḓivha ndo ri zwa vha uri fhungudza ndebvu Ndi a zwi ḓivha zwa uri Ende mini. vhathu vha khou fanela u ḓo. Vhaswa vhaswa vha funa badi u lidza tshigubu. Ha ḓa muṅwe muthu wa khamusi zwino vhaswa tshigubuni vha funa vha yela tshone ngori itonga tshi a vhidzanyana Tshina mini mara? Ah, Tshi a tshi a vhidza vho tshi a dzikhaladi. tshama ngushiza Tshamu nyana. abe ha ḓa tshina mudzana nyana Amazon mukhukhuni vha mu dzhia hone. Ndi blind yone. No wonder producer yashu o ya khwayarani. U lidza tshigubu ya serious. Mama's boy upfi ni khou ḽa vhana. Zwa vhukuma. Producer nṋe a ri zwi ḓivhi, nṋe a ri zwi ḓivhi. Amba nṋe. Mara ini no dzula Soweto ni tshi ḓa no bva nga gai? Ah, ndo ḓa ndo ḓa nda dzhena nga Tshiawelo nda ri freeway. Ho ho valiwa gai? Ngori u khou ita mafhungo strike no strike. No, strike a tshi khou vha vhukati ha vhege. What's funny enough ndi uri Tsho fhela zwino. vha vha khou vala vho Maponya. And then vha tshi khou vala Maponya, this is the funny enough. Yeah. I think it was Tuesday night. Vha khou zama u loota Protea Gardens Mall. That's the Okay, upfi ndi tsha mini strike zwavhuḓi vhuḓi? A thoma Vha khou ri henefho. mikhukhu kha i fulisiwe. Vho Kliptown, vho Klipspruit mini mikhukhu a i ṱuwe ndi yone ine ya khou vha khakhisa kha muḓagasi. Oh, hala hafhaḽani yeah. And upfi vha wanala nga maanḓa Kliptown hafhaḽa. No, vha khou rwa dzi cable dza muḓagasi. Mara zwino the strange part ya musi I picked up some yeneyo nda tshifhinga tshi fariwa nga vha danḓa vha danḓa ḽa munna ḽi a rothola mani. Ngo dovha zwi a ḓo. Danḓa ḽa munna u tou pfa nga ro kandwa nga khonḓa. Ni khou amba uri hu itea mini? Yeah, there was people who khou zama u loota moḽoni wa Protea Gardens. Yeah. Ndi dzi mafhungo nda receive uri during la protest nga madekwana vhathu vha khou ḓi vha khou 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 zama u loota da. Luckily mapholisa o They were reacta. looting in the name of Strike and Strike. But yeah. So luckily mapholisa o reacta early. Vha kona u protecta mall ngo vhona uri songo vha na ndavha yo raloho. Yeah, wa vha na those things. So So it all because of muḓagasi. Mara load shedding ndi kale yone, ndi khou amba uri ah vhathu vhaṅwe vha khou ṱola muḓagasi for months. Ṅwaha. Arali muḓagasi ne. Mara thaidzo yanga ndi nthihi, thaidzo yanga ndi nthihi. Soweto ndi ifhio muḓi une u badela vha ri mini municipal ndi nnyi ndi ufhio? Okay. Ṅwana. Mani ni vhudze. Nṋe if I get in that thing ne, zwi ḓo fhedza ndi tshi vho amba zwithu zwine Lunzhi. ah zwi ḓo fhedza ndo panga mathadani. What I know ndi uri hu na huṅwe vha khou badela muḓagasi vha khou ḓi badela. Thi vha kha prepaid. So ni kha prepaid thi vha vho bviswa kha hoyu wa normal. Vha ri hezwi vha tshi khou badela muḓagasi vha fhedza muḓagasi u badela vha ḓi continue u badela hangei kha masipala. Kha masipala upfhi vhathu fhedza u badela. Vha dzhia decision yo tsheka hangei fhasi Midway Mapetla station. Vha wana uri vha na more than 2 years u fhedza u badela muḓagasi. Mara municipality hafha kha masipala Mara hu one na thing I know, problem ya irregularities, irregularities vha ri mini? Irregularities. Ahe, tshikhuwa ndi tshetsho. Ngomona. So Mara- ri na problem yo ri Correct me if masipala I'm wrong, ne? Wo khakha Muḓi u bva muṅwe na murahu. muṅwe needs to pay vha ri mini? No, you buy, they Municipality buy. Ngori hu ḓa dzhiwa ma dustbin, hu ḓa dzhiwa mini mini. Vhonani zwino. Mara Vha they're not vha ita paying. mini? Vhaṅwe Kha dzi dzi rates dzi na mini na mini. Vha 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 tea u renga muḓagasi wa prepaid, thi? Vha tou ita mini na mini. Thi? Na tsheka ho muḓagasi uri wo kolodiwa. Thi? A si muḓagasi wa zwino. Ndi muḓagasi wa murahu. Une havha vhanna vho ri vha tshi dzhena hanevha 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 vha dzi nthu na dzi khana mini na dzi khansa na mini thi. Hune vhathu vho badela muḓagasi mara na ṋamusi tshelede dza vha dzi ngo allocatiwa. Mara a huna muthu ane khou ngo dzhia municipality a u fha accountable uri mini vho causa damage. So mbuso yanga kei ne arali ri khou bvisa vhathu vha Kliptown vha khou bva mikhukhuni vha ye gai? Hu na fhethu hune government ina space tsho vha isa hone. Inga vha isa hone. Vhona Gai? imani imani this is what gonna happen. I khou dzhiela vhathu vha vha isa hanefho khou vha isa hone fula Kliptown. Kliptown a sala o vulea hu ḽihoro thi, which means now again it's no longer safe u fhira hafhaḽa fhethu. U pfhi vho ḓala. Yeah, mara iṅwe ndavha khethu heiḽa mi muthu yo no bva hu tshila muthu na muthihi hafhaḽa. Ri ngi swika vha yo fhungudza nga madindi na mini zwoṱhe thi. Again hafhaḽa fhethu ha vulea vho sina ho sali space. Hu khou dovha vha si tsha vha safe ngori ndi ḓaka. Ngo vhona vhathu vha tshi yo havha vho no tswa zwithu vha ḓo tswa vha tshi dzumba gai? The same place. No, mara Mara u tshi ḓa kha muḓagasi a ri sedze uri how can we clean hafhaḽa fhethu. Ndi vhonnyi vhane vha khou ḽa na havhaḽa vhathu. Hone ḓirata dzi tshi dzhiwa na dzi thambo dzi khou iswa gai? So arali hu nṋe kana hu muṅwe muthu ne u khou bva Kliptown u khou isiwa Protea. Kliptown a Kliptown u badela 10 rand u ya Jozi. A tshi iswa Protea zwino khou badela 30 rand. Ho muthu shuma security. Is that convenient for that person? Na. It's not. It's gapa- Vho ṅwana ndi problem zwino. That's the problem. The thing ndi uri Mara issue ya muvhuso vhathu ya konḓa. I wanna Ya tell you something. konḓa I wanna tell you luwesa, something. ya The konḓa. problem ine ra vha nayo i tshi ḓa futhi na kha dzi masipala na mini. Muthu ni nga si ri ni khosi na ya na dzula nzhelele na vha ni khou vhusa ngovhela. Ndi nga funge nda amba uri The Vho moment Ṋetshi- you, the moment you do that, you want to have you vhathu vha tshi khou humbula na zwa uri a huna maḓi ngori nzhelele ya hone ndi vhona nda vhona vho. ah ni shapu ini. Zwino ni tshi ḓa kha dzi Ngovhela khantsela huna khantsela maḓi. khantsela i dzula hune ya dzula hone kule kule a i dzuli kha shango ḽine ha pfhi khou ḽi rana. How do you expect uri muthu u ḓo wana nda vhona fhethu hune a khou tea u rana? Mara thaidzo na zwo mini government yashu na yone yo feila vhathu. How can you allow people vha dzule Kliptown? Ni ṱoḓa uri hafha fhethu a hu dzuli vhathu. It's not a right condition for people to stay. Vha dzula for 25 years yoṱhe. Ni songo vha bvisa mathomoni. Thank you. Vha tshi vho bva zwino u ita mini? It's a cost. It's a cost. Come on. Eish, ro ambesa mafhungo manzhi ane a khou vhavha. Hey. Zwino aya noni a khaladzi yaṋu o bva u tswa luimbo. Eish, makhadzi. Hey muna tshintsha magia, magia ndi kale a khou imbiwa mamuna vhashu. No zwi amba sa mueni. We like I said, na video ine ya vha uri ndo zama u i release. Yeah. It's getting blocked by SME, which is Sony Music Entertainment. Ngori mini? Ah, Na posta luimbo lwa ndu? No, nda khou vhea dzi picture dza dzo jaiva u sumbedza uri Yeah. magia ndi kale ya hone. Unfortunately dziṅwe dzi hedzo dzi video dziṅwe dzone dzi khou belonga kha dziṅwe dzi record label. Yeah. So a vha khou allow uri ḽa video ri swike nda i release. But I'm gonna work something out uri ndi vhone ndi tou itisa hani. But one thing people need to know ndi uri tshentsha magia or magia it's something that we have danced back in 2002. Ne? Ra ri khou- 2000, 2003, 2004. Arali no dzhena tshikolo vuwani. Tshentsha no ndi dzhena- tshimini? Tshentsha ndi tshimini? Ndi luambo lufhio? U tshentsha ndi English yo tshetswa kha Tshivenḓa kha Tshizulu. No, ndi khou amba ndi lufhio mara tshentsha, tshentsha. Tshentsha a si veneke ya fhano South Africa. Ndi veneke fhano. It means moving your legs like Yeah. this. Wa vhona Ndi khou ndi tshi amba kona tshi ri, oyo mun oyo jump na ri- oyo zwino ane khou ri tshentsha magia. No, actually the artist is based in South Africa. It's a Malawian artist ane a based in South Africa. Ah, zwino a songo ri pengela. Eh, ndo ḓelwa vhaṅwe vha comment, ndo ḓelwa dzi comment. Hupfi nṋe ndi khou dzhia ndi khou A songo ri tou hupfi I'm being a pengela. judge, ndi khou judge houḽa muthu kana ndi ri no. No. The thing ndi uri nṋe I know uri tshentsha magia has been there. Tshentsha magia there was a jive yavho yavho manyisa pfi yavho pfi nnyi yavho Manyisa- mujava yavho No, nnyi. Mujava dance that yo You get what I'm saying? Tshepo Manyisa, thank you. Tshepo Manyisa o jaiva Neo. Tshentsha magia fashion it designer has and what been what. a dance ya fhano South Africa for the longest time. This This is a street language. yeah, It's a it has dance. been always here South Africa. Zwi fana Tshentsha musi- magia. Ni a vhona musi zwi fana musi uri danko. Muthu a ḓa ri no mu tswela luimbo ngori o ri ṅwalisa uri danko. No, asiwa asiyawo Vhathu danko. go check the luimbo lwa Arthur lu no pfi I love the way, ne? Okay. Lu pfi I love the way. Yeah. Mara ntshi ri I love the way you sika le cake. Sha itovhetsa. Tshentsha magia. Ndi khou ri ḓivha yeah. I know that song just that avhenji vhaṱuku na sa ḓivhi zwo amba mini thi. Mara ḓivha tshentsha Tsha magia. magia. Tshiṅwe tsha vho munike. Tshiṅwe tsha vho mini muṅwe ṅwana. Those were the days. Nah, man, no, So man, you no, get man. it, uri Makhadzi a ngo tswa luimbo. People go stream luimbo lwa Makhadzi featuring Mr Brown na nnyi. No producer nga Hazard. Hazard, whatever Hazard is there as well. And then check Go out luimbo stream nda that khou amba song, lwone. Go stream that song. Lu no pfi I love the way Lwa Arthur, lwa Arthur. lwa Arthur. Yeah. lwa Arthur. Eh Sirupi. Eh ri na vhaṅwe munna ndi vhone muṋe wo ri vhidzaho fhano uri Sirupi sa nowa. Vha pfi Sirupi tsha ṋowa aka Sirupi sa noga. Hey man, mara as you can see, people behind us are not muthu mask. So yeah, mask has been declared or mask is not longer it's no longer relevant It's replaced to by the chicken- coronavirus. It's replaced by monkeypox. Zwi khou amba uri corona yo fhela kana Corona fhela kana kuna mbofi, you know we can manage it. maybe ndi zwezwo. Yeah, I think we can- Yeah. Everybody forgot about it, man. We got Casey, case is low, mini mini mini. People got used to it and forgot about it. Yeah. Come on. So Mara ngo tshi amba. I was so reluctant ndi dzhena Africa Shoprite ndi songo ambara mask ndi khou Eh, tou misiwa ndi khou amba- Dude, zwa zwino nga khole Zwa zwino ri khou bva Spange. ndi songo ambara mask ne Nda Ra dzhena pfaka ni ndi ngo- khou ngo bva- khakha thi? Vha tsedzela nda ri nda rani nda ndi a kwenya. Ra pfaka ni ngo khakha. Mara hey, hafha fhethu hune na khou bva- khou ambona Yeah. ndi one way in, one way out. Na dzhena so, Eh. a huna badi yo huma. Mara people are still wearing masks. Vhaṅwe vhathu vha khou ḓi Yeah. ambara mask. I think that thing has become a personal preference uri ndi nga ambara mask. Eh, eh, kana eh, nda sa ambara. Bantu! Wana- A ni vhudza uri ho itea mini ṋamusi hangei. Bantu kha ḓa ni vhudze. Eh, golo hangei fhethu thi. Eh. Hey, hola fhethu upfi goloi dzi tshimbilisana ngei moḽoni uḽa. Na dzhena so thomela murahu. Ni bva nga huṅwe fhethu. Ni bva Na nga dzhena huṅwe. sori. Ri hey. Hu sina ane a khou ḓa nga hafha nṋe ndo tou ruma vha ḓo ri hey. Humela ngei. Ṋamusi ro humiswa ri khou humiswa. Ra ya kha iṅwe senthe ya nga fhasi Eh, futhi. eh. Hai yo ṅwaliwa zwine na dzi error na mini na mini Eh. na uri ni ḓo hana. Ri tou remulwa ni kona uri Arali sele fhasi. Hezwi ndo remulwa ni Nṋe vhona ndi sharp. tiketi. Nṋe ndi sharp dza mask. Ndi vhona security ḽe hafha vha ri baba goloi a i bvi ngafha i bva ngafha. Ndo ri ende ndi vhuya ngo tou dzhikana to vhuya so. Yeah. Yeah. eh tsha humela fhaḽa. So yeah, South Africa mask upfi hai mask. It's a no mask. Mara nḓila. Eh. One way. Ndi one way fhe. Ya, hey. Ona ṅwana Ndi wa one na way khakhathi fhedzi. dza hone a dzi A dzi sei. A dzi sei, ne? Dzone dzo uri hey. Yeah. Nei ni vele ndi ri Ndi jozi. Jozi ya vhukuma. wa fhaḽa. Eh. Ah, ra dzhena huṅwe hafhaḽa no rengiswa mahalwa nyana. Mushumi u khou phusha ṱiroli mushumi wawe u khou phusha ṱiroli. Thi khou amba uri mini dzo khou stokiwa khou stokiwa maboḓelo. Nṋe ndi ḓa ndi ri ndi khou ri ndi ya bantu. Nṋe ndi khou stoka ṋamusi ara a si anga. Thi khou ḓo na tshitumbu tshi khou ra. Mushumi u khou tou shuma fhedzi u pfi waini ifhio i khou shotha. Bantu bantu mara ni ri mini nga mask. Hu tshi pfi mask a tshi ambariwa ni ri mini? Ha thi ha nṋe ndi khou ḓi nṋe ndi kha ḓi u ambara. Nga ḓi ambara, ne? Yeah. Eh, Kho u a zwi a ni thembi muthu. Corona ndi a i shavha. Ne? Monkey You know people vhene vhene vho vha na corona. Yeah. You know people vhene vho vha na Na nṋe ndo corona. rali yo mpfara. Eh. Yeah. Ne? Na ipfa zwori humela ya vhukuma. Na Ya musi wo pfi vhukuma. hu khou ṱhavhiwa hetshiḽa tshifhinga wa vha nṋe wa thoma uya. Ah, obviously i to tori ni nto haningei. Zwino ndi khou nyanga u ni vhudza zwori a ri khou pfi maski nṋe ndi ḓo ambara ḓuvha na ḓuvha. Ḓuvha na ḓuvha. Zwino Zwino shophoni ndi a dzhika ndi ri yoshi. ndo sia mask. Tshiyangwa. Monkeypox ni ri mini ngayo? Ah, heyo boy. A thi pfa nga mafhungo manzhi ngayo. Ndi vho pfala mafhungo mahulwane aḽa. U ḓo mbu u ḓo amba Mafhungo ndi afhio mafhungo mahulwane? Ah, nṋe ndi khou dzhenelela. Haḽa. Haḽa ḓo ri vhangela mathada. Upfi nda ṱangana na masevhe angei. Eh, Ke yone. a ni tsha khaḓana. Ndi hanefhaḽa. A ni tsha khaḓana. Ndi hanefhaḽa. Eh. Let's check. Yeah. Ha? Yeah. Arali u tshi Upfi yo yo suwa havhaḽa muthu havhaḽa. i khou ḓo vha suwa. Vhafhio? The Hafha first ndo person. khombo uri arali kurunzinzi kana kurunzinzi Eh. ya ri kurunzinzi Thi ho pfi close contact kissing ndi khou amba uri na zwiṅwevho if na ita zwezwo zwezwo na khou amba zwone na ita zwezwo ah ni nga i dzhiela Zwanga na ini. ndi khou amba zwone Nṋe ndi khou amba arali masevhe wanga a inwi. ndi khou amba zwone eh Pfi ndi riṋe rine ra khou zwi gidimisa nga maanḓa. eh Vhusevhe hashu vhuḽani eh. a vhu ngo i tendelwa. vhonga heyi hango Ah, Zwino hovhu vhusevhe vhunani havhaḽani. vhusevhe mungana hai Eh? mungana a vhu fhelane khombo ṋekedzwa kofi mara. Nṋe ndi vhe masevhe wa uḽa Hai. kana waṋu. o ṱanganani mara ipfani arali zwino hapfi uri nthu i songo ni fara ngo to amba tshimbila no ambara magaweni ri ḓo ambara ne Hai. Ai, ai, maski ro amburisani ro ambara nga zwezwi Eh, no mara magaweni. Ah, thi ndi khou amba uri ri nga si ambare Ah, ri ḓo zwo vhona ambiwa nga muvhuso Eh? o tshivhe monkeypox ri nga si ambare vha nga si ambare bodo yavho haona vho fhira na bodo vha pfi vho bogisa Vho vhaḽa. Eh, vha bogisa. bika e vha ro zwi pfa ende ndi khou pfa upfi pfi Justin Bieber uri u khou pfi mini hu na ḽa mafhungo pfi oh mini stroke ya what pfi what mini i pfi mini na nthu ah tshikhuwa vha ri mini oḽa vhulwadze uri hafhanoni oh malo mulomo nga tshikhuwa upfi hupfi hupfi mini mini Ni vha no ni vha na Ni vha no amba no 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 maluṱaha. Ne? makhulukuku uri fanela a ri fanela u vha dzhia tsini. Ya mara a si stroke tsha vhukuma ndi ndi pfi mini? Ilani Hu na dzina ḽa hone man hazard mini mini mini. A si stroke ndi pfi mini? Tshi ita kokodza mulomo wo kokodza dzi tsinga. Hafhanoni eh wo ma hafu ya hafha khofheni fhedzi. Ho ṅwana. U to ma pfi mini u pfi Huntsman what what. Isi tsha vha na feeling tshi musi tshi fara. Ha? Eh hantshe na control yanga hafhanoni. Ho ṅwana. So Justin Bieber o ya kha online kha a khou amba uri u na vhuḽa vhulwadze. So it's going I think ndo ya therapy Uba therapy. Therapy vha ni trainer. Ho ṅwana vha ni trainer uri ni vhe sharp. Eh u tonga vho Yeah, fhola. you do go back. You need to be trained uri ni kono ni kono pfa mazili na mini na mini something like that. Dzi khou Vha vhuya to man. ni kanda nga vho mishizhi yeneyi. Vha tshi ni kandedzela. A shela muṋo. Yeah. Ndo vha right. Dzi khou dzi khou vhuya dzi khou vhuyesa. What else happened? What else happened man? Tupac has been trending. Tupac u pfa vuwa. Nah, mara some of the pictures, una tshiṅwe picture tsha musi o dzula goloini tsha muthu ya blue. It was taken from one of the old pictures. That's a Yeah. Photoshop. But these other pictures, we can't really prove where they come from. Mara, nazo, I think it's Photoshop. Ma ndi khou amba uri arali Tupac a khou vhuya he muna Tupac all the pictures that I'm seeing is still the same picture. I mean it's still the same age ye nda i vhona a khou postiwa bva Except murahu tshifhio ho funa no kalama muna. Tshila tshe tsha tou vha panga na vhuntu vhutshena. Still Photoshop. Ho funa no kala Tupac ndi ndi lina muna. Yeah, it's supposed Ono to vha be lini old. Tupac? 96. Ah, ndi funa no kala zwone Hey, ma 2000 a sa begwa. 96. Ndi ri vhonani. Cotel 2 Cotel 2 Cotel 2000. Vho vha sa tendeli u dzhena halwani. Cotel 2000 vha ṅwana. Vha ri nga 2000 vha tshi vho vha tshi vhona 96. ṅwana. Yeah. Vhathu vhanzhi vha pfa muzika Tupac ono lovha. Zwi nga sa divo. Na BG, BG lovha lini? Vhunzhi ha vhathu vho ḓivha Vha ono lovha vhathu vha tshi pfa muzika wavho. vhunzhi ha vhathu vho ḓivha muzika wa Tupac ono lovha. Zwa vhukuma ne? Nṋe nṋe ndi nga si ndo ḓivha ono lovha. I just couldn't make sense of it. Vha kalani vhone kha vha tshi zwi ḓivha. The guy that was playing music Ndisha wa muyavho ne I didn't understand what he was playing. Nda tshi tou funa uri a tshi ri a khou lidza thi mani ni vhudze nda sedza uri I didn't know the name. Thi nda sokou tou songo vhea gilasi kha Una muṅwe mukala tshipikara honoyo wa tshi tamba, una muṅwe mukala. Ndisha. Yo, I think by that those are the guys nga vho vho 97 96 vho no khou phusa matric somewhere there. Oh, yeah, obviously nda tshi No, ḓivha. no, ndi nga vhona you remember those those guys vha tshi ita zwo dzi dance dza ngovhela around you know those guys ndi vhathu vha kale vhahulwane. They are very old ngo vhona. So that's how I knew. Mara nda sa uri Tupac or ndi nnyi. Nda sa uri lidza muzika wa so nda nda shela glass kha maḓi nda i vhea tshipikara i vhea khou sokou gi Gigi gigi. And a tshi vha khou dzhaiva na vhathu to to vho ambara dzi fubu. I love the dance. Fila, Yeah, mini. dzifubu mini Wa vhona? mini. Hey. Ndo vhona ndo vhona pfi ndo vhona vha ri nnyi muna P Diddy na vho Lil Wayne they are yo bva kale ne they are now remaking them dzi khou postiwa nga 4K zwino. I'm not sure how they do it mara they are i khou ṱanzwiwa ḽa music video. No, when you have the originals, You can i nga i ṱanzwa you ne can still work. Yeah. But that's what I said nga zwinepe zwa Tupac. Yeah. If you have the original, vha khou ṱanzwa na zwino. vhaṅwe vhathu vha khou amba fola ndo khou shela nga double HP. Eh. You can still like this reason go that's the original because they wanna re-release zwinepe zwa double HP vha zwi vhee into ngori you can't just download a picture and rework it into something. Eh. Ngo vhona? So it's all of those Nda kind of vhona things. Lil Wayne o Hey, posta talking nyimbo about P Diddy. Remember P Diddy we have o engage ex ya ṅwana wawe. Oh yeah, yeah. Something like that. Imagine ani ṅwana wawe a khou vhidza ex yawe uri step mama. Mama. A wa dovha a rwa. Wa Ya longa ne. khwanḓa iyo nwa. Ya, dzi a Ya longa vhuya. khwanḓa. Ndo pfa ndi khou amba nga fish oil na nthu mamuna. Na anointing oil. Hu khou itea mini? Ni wana ndo complain nga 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 fish oil ndi Yeah. khou ḓura. Mara muthu wa kona u renga anointing oil a sa khou complain i khou ita 1000. Bushiri a tsheo musi i khou rengiwa kha nnyi? Anointing oil. Kereke dzi tsha ḓivha dzo ḓala dzo rengisa anointing oil. Eh. And I heard he's coming back probably Coffee next lady. month. He's gonna be here next month. Ndo pfa zwone pfi Bushiri khou vhuya. Bushiri Yeah. u khou ḓo u claima zwithu zwawe zwino. He's coming back. Our pastor. Our famous pastor, yeah, u khou He's vhuya. coming for I think the court case or something. Yeah. Yeah, he's coming. Yeah. Yeah, he does have assets. He does There's a have lot of assets. assets. No, Nah, no, a no, khou no, tou no, renta fhaḽa. A khou tou renta fhaḽa. I think now they've replaced it with something because it's a rental place. It's a rental place. Yeah. Yeah. So you can have a lease of a year or you rent a year, mini mini. Then a lease, it can be fully paid for that. Yeah. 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 Yes. Yes. Yeah. follow. Contract way to pay it. So I'm sure after that lease. Hey. Those guys were making money, man. They were making money. Apri kuamba kereke ine idala tenzi zwiraru hafhanoni. Vho vhona a shuma ngori arali ino vhuya na ḓa kerekeni ne, a itea something tshine a tshi believer ini. All right. Mudzimu wo shuma kha ini. Bushiri shuma Done. kha ini. Wo ṅwana, you get what I'm Hey, saying? at 1 minute. Because you agree. O ri khou ḓo tshintsha, o ri khou ngori a bve a right Mr. Party. Mr. Party. Mr. Party ri ḽi khou bva tshine. Ri na bogisi Na hafha, ri na bogisi bogisi hafha. mubiki mulo. Ku bikwa mini nga ngei murahu? Na khovhe. Vha khou bika Everything is khovhe, there. bogisi, Vho vha khou bogisi. bika vho Our mikokoroshi, chef for today. vho dzinguluvhe na vho madzhulu. Na mashonzha. Ngei hangei. Na mashonzha a ḓo wanala nga fhasi. Yeah. Puluni thaidzo na Weather, phepho weather ya hone a i khou tenda. vha nga dzhena nga murahu raincoat. Ri tshi fhedza show nga hafha ri ḓo bvisa dzikhonanyana Yeah, nga ngei ra bvisa zwori vhathu vha khou ḽa mini. Yeah, yeah, yeah. Vhathu vha khou ḽa mini, vhathu vha khou ḽa mini, vhathu vha khou ḽa mini. Wa vhona. Ha dzi khou tou vhuya mamuna. Ane Nature. Ndi nature ni hafha fhethu. Ndi na nature. zwikavhavhe zwi hone thi. Zwikavhavhe mini nga ngei. Ha ndi nature. Ndi nature. Ya vhukuma, ya hu si ya khono. Ho munna u khou bva u renga jacket o ḓa a songo ambara tshithu a tshi ri wa fhisa. U khou tou bva u khou tou Our bva producer, Truworth nga our hafho nṱha. producer khoyu, our producer khoyu. Lam today. Phindulo is a beat maker. He's good at U what wanala he gai mara does. uri uri hayo kha Facebook. U wanala gai? Gai. Yeah, he's a beat maker. Beat maker. Uri genre iṅwe na iṅwe hai. Vha rwa gender riṅwe ne. Ri ambe na makhadzi. Hoyu hoyu ndi buruku. Ndi ene khotsi muhulu washu. Ḓo no ri i a vhonale. Khoyu. U dzula o takala vha songo vhilaela. Ah, bogisi ḽo thima buruku Hey, man. hey, hey Lemon. Khoi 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 khoi. Hoyu hoyu ndi ene mukomana washu upfi buruku. A si swiri ndi Lemon. A si swiri. U dzula o takala buruku. Vha live, vha live, vha live, vha live, vha live, vha live, vha live. Ha ndi vhone buruku avho. Kha YouTube. Ndi gala vha songo vhona ndi vhathu vhane vha khou tshimbila vho ma 70 years mara vha tonga vhana vho ma Hai, 40. mavhudzi dzi amba dzi ndebvu. Ya, ndebvu dzi khou sumbedza uri ndi vha kale mara. Dzo no Hai. tshintsha. Dzo no tshintsha khala. Ho tshintsha ndebvu fhedzi mara tshifhaṱuwo hai. Wa semaniwa. Vha rwa I'm a Christian, ne? And I'm baptized, ne? Jesus changed this one to this, that one is a camera. He changed the water to what what. You see now? I'm a follower. And- Okay. Ndi ane maḓi o tshintshiwaho ene. Okay, I'm out there. Same time, same place, at the right In time. the right time Water to drink. to drink. Black munyama. ndi mukalaha Hey, man, the rubber sorry guy. You can see the background, man. We're having fun. Yeah, there's water This is behind Street us. Talk Podcast. Una water ngapha. Hey, bathu dzi bikini dzi gai. Ri vhone zwori vhathu vha khou itisa hani. Dzi BVD. Nṋe ndi guma hafhaḽa Vhathu vha fhufhele. hangei a thi Bambela zwi zwaṋu. Hai. Hey, swima. Spike was delicious. This Hey, Spike the was guy was delicious. something else. So, tell me, una this girl ane khotsi awe vha vha khou badela munyanya. Hey. Oh, habe nga culture munyanya itiwa nga vha Kange. nga vha nga ngei ne? Ya, ini ndo ni a bvisa ndi vhona khou bvisa hone. Okay. Zwino zwa itea ndi zwa uri ano u invite mufumakadzi wavho. Stepmother Asi tshawe. mia, oh, mia wa gai. A thi ḓivhi. Khotsi wavho mbo ḓi withdraw tshelede yawe murahu. Ah, mara thi vha blame nṋe. Vha ḓowelesa. Ah, thi vha blame nṋe. Ndi khou amba uri Vha tshi khou bvisa nyuku. oh, a vha bvisi kha ya mamalo. Ya wana mara miṱuku ti i ṱhukhu ti. Oh, ya malwa nanga 5000. Munyanya wa ita 50,000. Wata 300,000. Ngabona. So yeah, it's crazy like that, ngabona. Ndi khou vhuyesa. Yeah, vho khantsela munyanya. Guys, But this is besides Twitter that, podcast. finally vhathu vha khou gwara Casper about gin yawe. Uri a own Yeah, what people don't understand is uri vhunzhi ha vhathu a sorry hu tshi pfi ni khou owner. You are owning the name. Yeah. Dzi gin hu na dzi company dzo no dzi ita. You can go vha ni itela dzi gin sa hanefha Yes, New Town. yes. You go to a distiller vha ni producela gin yaṋu. I think you need to have like 140 No, mara 140,000. Oh, oh, wait, wait. Man, wait, ndo wait, fhedzisa, wait, vha ndi fhedzise. wait, wait. Okay. So Casper o khou shumisa na that guy ndo mango dzina no ḽa mukhuwa and then he owns a lot of alcohol brands. Okay. So now Casper ndi yone o registeriwa hafhaḽani sa director. Mara, okay, ipfani. Arali nṋe ndi khou enda swika nda itelwa gin hafhaḽa. I oniwa nga nnyi? Nga nṋe kana ngo ḽa muṋe ngo The moment you own the name it's yours. So why Casper a songo i owner? O vha a sa ḓo register, ya sa ḓo registerwa fhasi fhasi ha dzina ḽawe. Zwa zwino na company ine ya vha uri i fhasi ha dzina ḽa Casper. Bilianto. Yeah. A i pfi Bilianto ngo dzina ḽa hone but Mara ndi yawe zwino, ndi yawe zwino. yeah. Mara dzi address dza hone Mara ndi hanefhaḽa around office ya hanefha Casper fhethu aro nthihi. o ita Cape Town, mutsonga ndo pfa tshi ri o ita Cape Town. Ah, it might be done in Cape Town, maybe done Gai Gai. Hala vhathu vha na dzine wana ana branch Cape Town, a branch Durban, a branch Jozi. So are you saying uri bona she owns her Aye, doesn't. You know there's lot of- Zintle, she own her brand brand. Vha ri mini ḽa? Promoter u tou own. hu na vhane ni wana uri that's what no fara 140,000 you can start a brand ya dzi- ya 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 nthu ya gin. You can send a sample. No, you can get about is it 2,000 bottles or what? You can get like 500 to 1,000 bottles if I remember correctly. Okay. 140,000. Uh, Okay. no for 140,000. Vha khou itela- vha khou itela- Vha ndi na bottle Eh. swika 50 100 hanefho somewhere Ine there. ine I Vha I khou itela flavor ine ya unique. eh flavor yaṋu. You can get vha the itela flavors mara mabodela. vhunzhi ha vhathu because they don't want to pay. Dzi a fana for the flavors taste, it- Yeah. Most of these things they taste they taste similar. So dzi differ nga nnḓa fhedzi just brand. Yeah, cause ni tshi ino ndo i pfa vho ito dzhena uri ah, Same thing. i vhe khou rothola nga ḽa nḓila ndo ndi tshithu tshithihi hezwi. Mara I think uri wane unique nga badela tshelede like. Yeah. You, yeah, you add in Yeah. extras uri na mini na mini vha pange dzi lemon flavors vha ite Uri mini. tou vha unique completely. Yeah. Because that one you need to get vha ri mini muthu no shuma ngazwo zwo mixa. Yeah. That's what I'm Wa wana- saying. eh, wa Company, wana- there's yeah, the company that professional. there's company that does that. Come on. Hanefha New hanefha New hanefha Joburg New New Town. Town hanefha. Yeah, this is. And then vha tshi ni fha i ḓa yo fhelela ndi yo design yo fhelela ndi uri ndi boḓelo ḽo ḽo i khou i khou sheliwa ya brandiwa i ḓa yo fhelela. Ndo vhona hoyu wa Phalaphala. Given Mukwei. Yeah, Mukwei nayo unayo. Unayo brand. Vha itela na beer. Yeah, Mukwei nayo. Yeah, they even does craft what what. But what I Eh. know ndi uri muthu ane a owner beer yawe 100% a ndo ita ndi Belafonte. Na maramagalela. Ramagalela una beer nene. Ah, Ramagalela Ramagalela a hai, Ramagalela i hone mara una una muthu ane wa beer ndi ene. mara uḽa mukala vha khou inyanya vhe ri a i kambi no kamba vhe ri vhe ri nga nnḓa ni khou tou fanyiswa ene Ramasimba. i enzwa kuphi umuzi le Ai kambi. hai vhe vhe ri o balelwa nga bola a ḓa ita bia zwi amba bia yone nga si kambi Ah, thino zwi a konḓa uri i distribute. No, ndo guma vhathu vha ita those guys I think they're based in Durban. Eh. The guy who yeah. mara vhe ri na munikazi wayo o swifhalesa nga vhaḽa Hayi vhathu vha ni konje le mnyama le. Ramagalela. Mara mara vha khou nwa vhone vha khou isa na dzhia Vha na dzhia mahafhe na na ita something. Ah, vha khou Na bula- branda. Na vhathu vhane vha- Asite. Yo, you can. Mahafhe na dzhia na ita na branda. No, ni nga branda. That's why ni kona uri una tshibuku. Tshibuku ndi mahafhe kana ndi It's the same it's similar thing. Tsho based kha kha halwa Yeah, kha tshithu. It tastes similar. Na musi ni tshi okay, yo tshibuku ndo tshi ṱuvha mara. It tastes similar. Like nini na nini ya mini yes mapena. Hai nini na nini na Oh, swigiri. heilani eh man. Ye halo mara ye ndo nga Mari mo. khombo ri na ya kha kha masindi swika na ri mahafhe khe na ita na branda. I think that that mahape you need to sell it within a month. Or expire fast ne. Not expire. no, I u will vhila I na will tshiwa shapu. I will Tshiwa shapu. why. Ah, nga ni rumela. Hey, hey. Ndana ndana mkhori ndina oi. Ni wana renga na vhe. 1000%. 1000%. Ndiano ndiano after. Ene una abo mna ndi tshidakwa ngo mona ndi tshidakwa ichi. 4,000% alcohol. SABC lapho. SABC. Manje leyenzwaphi kusho lo muntu uhlule utshwala, uhlule ibhola, sekangena etshwaleni. Amagalela uyenzwa komuphi umuzi? Ukhahlele ibhola lo. Mara a ri support, a ri support. Mara vha khou i sedza, vha khou tou amba uri i khou itiwa kha fhio muḓi. Ndi vhugai percent? Ndi 4% ni? Mara dzi khou ima. A ni vhoni. Oh, ah, ndi 4 ndi 4%. 4 point something. Ura magalele badlala ibhola musi. He bona. Wena ni Ho swika na vhathu vha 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 ḓo swika. Vha songo vhila uri ndi tsha nnyi. Vha khou tshi vhona ndi tsha nnyi tshanḓa tsha hone. O shavha, u to ralo, u to ralo muḓivha. Ndi hone wo shavha ḽa ḓo ri khou shutha. U to ralo muḓivha. Eh, we ndi Smolo. We still are here. Yo, welcome back, welcome. Welcome back, guys. We still are here. Welcome back, welcome We are back, having welcome fun. back. Mr. Patu ri khou tamba. U khou tamba. Mara we still Welcome can't back, see. welcome back. U khou itani nga Wendy? Wendy is the same thing ya Ah, yeah, ya Wen- Justin Bieber. No, when Williams vha khou amba uri remember she had a show. Show yawe yo swika hune ya fhela zwino ende i khou fhela a siho no vha hone. Mara zwi khou amba uri khou amba upfi ndi muthu ane a khou bva hayani ngori she has even memory loss. Yeah, So yeah. wa hangwa zwithu zwinzhi zwine zwa vha a khou zwi amba. Kana zwine zwa khou ambiwa kana zwo ambiwaho. Zwine zwa vha zwi khou itea. Ngo vhona? I think a show if I know yabo Oprah, Yeah, she had a talk- Winfrey, she had a what talk what, show. you know what I'm saying? Yeah. Those, yeah, hey, people got rich about with those shows, man. People Yeah, got man. rich. So yeah, vha khou amba uri she's not fine, she's sick. And then she has a memory loss and all that. Ngo vhona? Mara eh Shout out to Rita D, man. Shout out to Rita D. Rita D, we see you, man. The diva, she has been doing No, it she's still all doing. long I think I'm happy. time. One thing I like in Dior is she's no longer too much in the limelight. Yeah, And then Yeah. there's a lot of things that people don't know. yeah. And we're happy some of the things we know, some of the things we got to see. Yo, Rita But D, she's a legend, man. She's a legend. she's done so much. She's a legend, man. And then one thing is all was zwino. U khou manage Colbert Mukwevho na that guy. Vha ri nnyi? Budeli. Yeah, they busy managing vha khou manage dzi booking dza But Colbert Mukwevho. from my side, I think she should have done that a long time, man. Sometimes Wanna- you can't force people because sometimes you approach artist, artist you approach vhangana, vhangana vha ri no. Now when I see Diko rengiswa nga 2 rand afha tshitaratani. Ngori mungana waṋu u khou feel uri u khou ṱoḓa u wana u ya wana lost rope. Hey muna, we have our artists we know for now they have been they should have been far. Hey muna Zozo, I think Zozo has sold platinums. Way big. I think Zozo. Zozo, No, when, Colbert, when Zozo signed the Zozo Colbert, I think they've when sold Zozo platinum. got signed, like the rest of the other artists that vendors that signed you, and they did great, Mara, they didn't see the fruits. ne? Zozo, obviously you can do Kagalo. Yeah, but Galo asinti na Black Coffee. yeah, but one thing you Mo need to mona. understand uri ni nga sainiwa na kwama nga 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 stable na allocate manager sa understand muzika waṋu kana ora la Zozo ni khou allocate manager no dzula Joburg u ḓivha mini nga Limpopo na uri they can't manage you Ko vhona? They can't do anything. They can't move you because they don't understand your music or your direction of music, Yeah. which frustrates a lot of artists. Ngo vhona? Kambore, Colbert, I think those are the people who should have been far. Ka music. Way too far, man. Percy Mukwevho should have been far. Shout out to Percy Mukwevho for being nominated Kadzi Sama. Yeah, man. Man, we wish you all the best. We Raskanli. wish you all the best. Raskanli, King D, Makadzi. Yeah, man. What Vhavenda Vhavenda, cultural what, what, group. cultural Hey, what. and then I'm gonna and there's one thing I'm gonna say. Yeah. Huna vhathu vhanzhi vhane a vha ḓivhi Roxy. You have seen her perform Venda song. Hona no perform na vhadzina a khou perform a khou imba. Oh, yeah, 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 yeah. Makhaladi na Yeah, mini na mini. yes. But a vha mu ḓivhi because you don't have to know every single artist. Yeah. Wa vhona? People don't even know Issa. Issa Matthews. Ko vhona? Josie. Yeah. But ndi vhathu ra ḓivha zwa uri ndi mini, ndi vhavenḓa vha hayani. Yeah. Wa vhona? So arala a nthu Ah, vha ri a Roxy. Yeah. Some people don't understand uri ṅwana kala khou imba a khou ḓi a khou tshimbila tshi perform na gai. But she comes from And Hemna, that day, and that day she was a headliner. No one hangi- Yeah. understand. People didn't even know her, but But she's been pushing, she's been singing. Yeah. It's just that you won't know everyone because those Yeah. person didn't catch your attention. Yeah. Ko vhona. A ri khou ḓa hafha no kha ḓi nga hafha mubiki washu. U khou shavha ndi ene chef khulwane. Chef khulwane. Hemna, O shavha. ndo posta Dan, Dan Lufuno. Ndi mubiki muhulwane wenoni. O Ndi chef yashu, chef yashu. Ndi chef yashu Yeah, vha khou mu vhona. Ndi ene ane a khou ri bikela. Ndi chef yashu every year. She cooks for us every year nga 25 dza June. Yeah. Runa mikokoroshi. What's your take on ndo posta ka Facebook ne? Ndi khou amba uri vha ri mivhasanga ndi khou amba uri female artist ntswa kana artist arali nyingo wana exposure TV is fine mara for you to push numbers and to get money go to YouTube. Yeah. What do you think about I that? told you that TV, if you go on TV, don't put a good song. Put a hit song. Ne? I'll show you something. Those guys went out of Apollo, thi? Vho release luṅwe luimbo lwa ya kha TV. Mara a vho ngo kona u panga vha Apollo kha TV. Wa vhona? Oh! Happy birthday! Happy birthday Sirupisa Noga, tshirumbi tsha The ṋowa. style of the snake. The thigh. Ndi mulenzhe wa ṋowa. No, no, guys. Thank no, you, no. Thank you for inviting us, man. Thank you No, for like, inviting welcome. us. You know, like, you know, like from long time, like I've been with you guys. Like, Yeah. Yeah. Like for me, like you guys represent everything. Problem ndi uri birthday yaṋu itwa nga winter ende ri dzheni maḓini. A yo ngo rwa tshinu. Like, let me just fishing nyana da. Or araba Ne? no wa, e wa di faka. Ya nigga, ya nigga. Ibviseni man, ibviseni man. I'm sure like Ibviseni. somewhere. Una no wa yela kuna ku ku na. Kunowa kana kubve kube. Yeah guys, ho ndi Rembu ne Mukhavhani. Yeah, our host My good for cousin. today. Ah, yeah, now like we're doing it. guys, 100%, like, man, you know, 100%, like, man, 100%. I don't know, like, you know, like we do it every year, like we're like this, like 25th. 25th is every year, like, you know. It's going down. It's going It's down. going and down. today's gonna be hot, like, you know, let's wait for like few minutes, then we're gonna U be khou ḓo coming back. fhisa, u khou ḓo fhisa. Those who are Mililo not- mililo nga ngei murahu i khou thoma u Ho duga. mikokoroshi dzikhovhe, ro no bika dzi mushroom. Mushroom dzo no vha Ro no hone. ḽa dzi khuhu. It's going dzikholomo. down. Yeah, you know man. You know how we do it. You know how we do it. All Ndi the time. Rembu, ndi tshirumbi tsha Tshifhinga ṋowa. tshoṱhe, U khou tshifhinga bva tamba. tshoṱhe. U khou bva tamba, khoyo. U khou bva tamba. A ḽi ngo tamba ro tshintsha A fhedzi. tamba a tshintshi. Yeah man. Yeah, yeah. One thing ndi uri Yeah. vhathu kha TV vha isa nyimbo Yeah. Venḓa vhunzhi ha vhathu vha dzi artist vha isa dzi good song kha TV. A vha isi dzi hit songs. Mara, it also depends on the, because ka TV, ne, songs which are on high rotation, there's the same people's songs. Okay, even if you get a little rotation, look at this. Na dropa track ine ya vha uri vhathu vhanzhi vha Venḓa nyimbo dzi vha sa TV. Ndi nyimbo a vha trust dzi hit song dzavho vhunzhi havho. Nṋe vha ri sa nyimbo dzine ra vha ri khou sokou tou dzhaiva nga tshashu dzine it's limited to a certain market. Mara arali ni khou dropa sedzani mukosi nga nthu bonus. Bonus. Ne? Arali Syria a nga isa kodo TV. Vha ri kodo kodo ḽeḽa ḽi Fhethu that track can go big because what the architectural of the song itself. But it also depends on the record label that took the song there. Yeah. Mara, the good songs are taken and they're played maybe once a week, two, twice a week. Mara, imagine if you in a record label, you took a hit song. Yeah. Wa wana chance routine. People are gonna stream it on social medias. Then remember the TV also check the impact of social media and Yeah, it YouTube. does, it does They check check, that. yeah. So if you're gonna drop something in Ivory, it's strong. Go on. Look at if Goosebumps or Rala, remember wana a way to TV as a hit. It was gonna shift the game. Go on. Apollo I still was think- gonna make huge hit. Yeah. Like there's a lot of songs that I mention. I still think we need a huge market for batho bashu ba Venda, ba support zwithu zwi no itiwa Venda. Uri vha supporte We don't vhathu have vha that. vhonani mudzi vha supporte give people hits. Litsha no bvisa muzika. Riṋe ri most of cultural music. Na radio, that's why na radioni hu na dzi show dza cultural. Thi? Na musi muzika une sa make sense tshiṅwe tshifhinga. Na dzi jazz na mini. But ndavha ndi uri we don't have music wo jiva. Ro ḓelwa nga muzika wa normal, like just normal music. Yeah. Ngo vhona? Yeah. We just have the normal music. We also have new music ndo vhona Kuvi Kid tonga bvisa nyimbo luswa ana vhatondi. There's also Yeah, you see like Kuvi Kid. Yeah. If that song was on TV, tam, tam, tam. We're gonna tam winging off of the camera and go to the water. There's also ndo vhona no posta nga ha Razi K music video wawo Wow. ita. I'm praying uri whoever is editing, don't mess up. Because that's I looked at the picture, man. People text me wako sorry, Razike o chatalini. That's how good is. O vha na vha ri nnyi vha mudzana uḽa? I forgot her name. The TikTok whatever I even sensation. got a message wakambori. Yeah. Some of her friends were communicating with sambona mini mini. Kobona. So I like I'm telling you, those are the kind if your song is not a hit, give us a video that is worth everything. Yeah. Give us something that is not gonna no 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 ah come on. You can't even sell some of the song to the market because it does not do. Look at Mlando. See? It's not a great song. It doesn't have anything, but the marketing and the impact. Look at this song, Barry Ranyura. I think there was featured Robot Boy. Yeah. Money, what do salary challenge, Run, whatever. run, run, money boy. It's all about, it's catchy. Rene, we are failing to drop. The One challenge problem I are think in also Ravana Venda, I understand the difference between a hook and a chorus. If we can differentiate the two, a hook and a chorus. Because on a chorus, you can have a hook, and you can have a hook again in the middle of the song. Anywhere in the song, you can have a hook. Yeah, you can have it. Come on. On the high note, we do the studios Hey, now. we back. The good, the better, the nigga, the top, the sweetie, the right, the all of the gold. We are holding Yeah, sessions. one of our studios and back. we are also we have a team of people who are willing to help you to mix and master your songs. Ni songo tanda bvisa luimbo lu songo mastera lu songo mixiwa. Ri na vhathu zwine vha ne. Lu kha iṅwe radio lu lidza tshipara tshithihi kha iṅwe ladza mbili. Lu lidza tshipara tshithihi. We also have our beat maker, aka our producer. Beat maker. Yeah, yeah. We have a, okay. Arifia, so what do you think beat makers dzi khou laika khazwo uri muzika wavho beat dzavho dzi vhe standard kha mainstream? Ndi sokou vhona unga muṅwe na muṅwe u khou nyaga u ḽa. So uri arali muṅwe na muṅwe u khou nyaga u ḽa, u khou tou ita zwithu zwine zwa khou ḽisa nga hetsho tshifhinga. How much do you charge for your beats? Currently basa nṋe ri yone. Vhunzhi ha vhathu vhane nda vha ndi khou shuma navho a si vhathu vhane nda vha badelisa. Okay. Yeah. Yeah, we're trying to push our own agenda. We want to how far you can go. Yeah. Ndi vhangana vhaimbi vha Vhavenḓa vhene no shuma navho? Vha Vhavenḓa profi ya Vha Vhavenḓa. No ma isa Vha bye ne? Bye. U ḓo amba muthihi to pfa zwa uri Vho Murumba Peach. Hey, one of the best, Murumba Peach. Let's stop right there. Yo, my guy, you are a big deal, Moses. He's a big deal, this one. We will work something out. Him and I think you need to start charging. Man. Now we'll sit down with him and then we'll do something with him. If he needs a charge, the money must come back. He needs to get his 10% on every song. This is a lot. Yeah, guys, we're still here. We are about to bounce. But we have so many topics that I think he will be part of them. Ah, He will be part of them, man. He will be part of them, man. Because I was, I like to promote the artists. No, no, most of this show, part of this show is promote Promoting artists. That is the vendor. I mean, Mara, like you were saying, people wanna chow money. People want to chow money. A bit maker want to chow money most because they don't have another side thing that they're doing. So all that time they spend in studio, they want to make something out of it, which is true. Yeah. Mara, anza debate. Give your beat to mtu nangasa nema. Ape Afhe nnyi beats yaṋu. Next time coming back and pay for your And beats. if it's not Hu paying, ṅwana, even they're not paying, you give them for free. Eh, Mara you ni take- ambiwa upfi you yo itwa nga nnyi, no, nga you phindulo you yo itwa nga nnyi. you Hu ṅwana- retain a certain percent, like 10%. Yes, yes. Which means kha YouTube fhedzi kana kha mini. Ini you take your 10%. So there is this guy, Deep Kid Mundex. Yeah, yeah. Bruno Mundalamo. Yeah. That guy, Vhurina. like, we did a lot with that guy. Like, I did a lot. A lot. See, like that guy, bro. Like, yeah. Guys, And today The last thing that you do all genres. You don't We have all these people here. Aniket. Nga nnḓa tshingondo kha musi. Chingondo, chingondo, I, Mara, you know your way around a Fruit Loop. You can do anything as long as you're given Fruit Loop. Mara, the, Eh. the beats that I'm good at, that I think I'm good at, Yeah, yeah. is deep, deep beats, deep beats. We need those things, man. We Aye. have vocalists. We have what we nga Isa. Hey, mona. Hey, mona. We have people like Mama's Boy, but Tora Tora, they can jump in any song. We have your Batondi. Hey, mona, they can do Man. whatever they want to do, man, on the songs, man. Yeah, vha mubva ndi Mara phindulo. ndi masonga. Very sharp, very sharp, very sharp. Ah, na musi vhathu ri Ri vha vhudze ri zwa khou uri- vala ngori ri nga dza shutha zwino. Ra Ro no vhudza uri tou vha lit. we are within the background une dzi khou vhuya badi, khou vhuya badi. Yeah man, nṋe nga dzina ndi Dukaniswana ndi ṅwana ndi wa We have covered everything. You think you have covered Ro everything? sala nga Thibo Touch ri khou suwa Musa Yeah. Khola u khou mbudza uri zwinepe zwi a posta na zwi a A posta ṅwala. mini Musa Khawula? A tshi khou amba uri Thibo Touch o rana down u ḓi badela tshelede nnzhi kha Soweto TV ha badeli vhashumi ende peṱirolo vhathu vha tshi shela peṱirolo a vhashumi vha vhathuni vha wana dzi Yeah. No sooner as young, one. Eh. Hey, there is this guy, Bonnie B. I'm Bonnie sure B. maybe You have heard of him. eh? Probably have no Somewhere idea. Around Nda ndi tshi mu ḓivha. Fana. Salute. You have been mentioned. Ri ḓo mu wana. Ri ḓo mu Vhathu wana. nṋe Bonnie ndi B. khou ya ambara Ri ḓo jesi. mu wana. Hoyo a khou pfha phepho ndi. Kha Facebook ndi Facebook of Bonnie B. Janti Bai. Bonnie B Janti Bai. Yeah. We need to get Nṋe the ndi guy. khou bva We'll get- jesi. Hu na phepho. Phepho i khou bva We get, we maḓini get the guy. We get Hu the na guy. mulambo Before we ngafha even close, IV, what? IV. Ivy got u khou amba uri hai album ya Drake i useless uri ndi khwine u wana muṅwe DMX kana vho Nas kana mini mini ngori album dzine khou bviswa album dzine khou bviswa Hey, zwino talking they are about not worth that, it. ndo pfa tshipfi na Beyonce a nga bvisa album ya hip hop ya house. O dropa single na Somizi ya amba uri hai Uri heiḽa album yone it was influenced by Brenda Fassie. vha ri the track yo bva single hai. Ndi house, Oh, ndi mi- mara thi ḓivhi yeah. mara Somizi uri hai. Zwino arali Somizi uri hai. Queen B. I think we should close it, man. Yeah, guys. This Thank is you your very much. boy, man, Gail. The podcast. And Nasuana, Nadukana. Ndi Nema ndi wa Nema Mahungoni. Mahungoni, man. I'm with my nigga. We do this music. We're going to show you around. We're going to show you around, man, before we cut the Yeah. episode, man. Thank you He's for gonna take- supporting us. He's gonna man. take Thank you around. Check this I'm out. going to support.